Mbega ubwenge n'ubuhanga, mana we irebere ubwenge n'ubuhanga umutoza wa APR FC Darko Novic yerekanye mu myitozo ndetse n'amayeri menshi cyane ku bakinnyi bagiye batandukanye, haba ku banyamahanga ndetse n'abandi bakinnyi basanzwe muri iyi kipe. Ibi mbivuze binyeretse ko iyi kipe ya APR FC rwose izatsinda Pyramide byibuze ibitego 2 nk'uko abasesenguzi babasesengura umupira w'amaguru babivuze, kuko ngo iyi kipe ya APR FC iramutse ikoresheje tekinike rwose ibintu byagenda neza, kuko ikipe ya Pyramide y'uyu mwaka yo ntabwo irenze, ndetse kandi ngo n'undi mwaka nawo rwose nubwo itari irenze cyane, ndetse ubu ngubu hakaba hagiye kuba haba ibintu mutigeze mubona, dore ko abareyo bakomeje kuzamura umunwa hejuru cyane, bazi ko iyi kipe ya APR FC izavamo ari Pyramide yisezereye, ariko ibi ngibi bikazaba bidashoboka cyane, dore ko abasesenguzi nk'uko babigaragaje, murabizi mbere iyi kipe ya APR FC ija gukina na Azamu, abasesenguzi bari babivuze kandi koko mu mboni zacu biragaragara neza cyane rwose ko iyi kipe ya APR FC byibuze igomba gutsinda ibitego 2 ku busa bwa Pyramide. Si ibyo gusa kandi tubafitiye n'andi makuru mu kipe ya APR FC agiye atandukanye, haba mu batoza, kuri chairman ndetse n'amagambo amwe n'amwe Taifa Bruno yagiye atangaza mu kipe ya APR FC ayisebya cyane, aho umunyamakuru usanzwe akunda ikipe ya APR FC ariwe bakunze kwita Muco ata nawe rwose abihamije neza ko iyi kipe muyitege cyane rwose. Nubwo ino TV7 bagezaho amakuru yizewe kandi azira ibihuha, amakuru y'imikino mu kipe mukunda mwese ariyo kipe ya APR FC hejuru cyane kabisa, mwishimira mukora subscribe, ubundi ibintu bikajaja bigenda neza mu makuru tugenda tubagezaho. Mbega ubwenge ndetse n'ubuhanga na tekinike uyu musore wacu Darko Novic usanzwe atoza ikipe ya APR FC, uyu ni umutoza ufite ubwenge ndetse n'ubuhanga kurusha abandi batoza bose, dore ko mu myitozo bakoze yari tekinike zidasanzwe nk'uko byagiye bigaragara ko uyu mutoza asigaye akoresha tekinike zidasanzwe. Ibi ngibi bivuze kubera yuko iyi kipe irimo yitegura match izayihuza na Pyramide. Iyi kipe ya Pyramide yariya mu Misiri rwose ni ikipe yiyubatse iz'umupira, ariko ibi ngibi bikaba bitatubuza kuba twakina n'ikipe, kandi turabyize ko ibi ngibi bizagenda neza. Iyi ni match rero iteganyijwe kuba muri kuno kwezi kwa 9 kuri tariki ya 14, ni match izaba ikomeye cyane izahuza iyi kipe, ndetse kandi iyi kipe ya APR FC ikaba izatsinda iyi Pyramide, aho ngo abakinnyi ba Mamadusi, ba Lamin Bahu, ba Dauda, abo bose ibintu biri kugenda neza, imyitozo bari kuyikora umunsi ku munsi, ndetse kandi bakora n'impinduka cyane, dore ko bari kwitoza kuba batera neza umupira bawuyoborera mwiza nk'uko Azamu baje bayiteguye neza kuri 5/5, aho Muco Anta asesenguye ko iyi kipe ya
APR FC izatahana ibitego bibiri, Pyramide yo igatahana ubusa. Iyi kipe ya APR FC ikaba izasezerera Pyramide nk'uko bigaragaye, dore ko ibyishimo biracyari byinshi. Rero ni ngombwa ngo iyi kipe yacu tuyifatire ibere ry'iburyo kugira ngo ubwo izaba iri gukina na Pyramide hazaze kuba habonekaho impinduka zigiye zitandukanye mu bitego tuzaba twishimiye. N'ubwino TV7 bagezaho amakuru yizewe kandi azira ibihuha mu makuru y'imikino, mudushigikira mukanda subscribe, like, share, comment kugira ngo tuje tubana namwe mu makuru agiye